Herkese merhaba arkadaşlar. Zottrick TV'ye hoş geldiniz. Benim adım Ahmet. Bugün sizlerle Battlefield 3 serisinin ikinci bölümündeyim arkadaşlar. Bu ikinci bölüm Conquest olacak. Conquest'lar olacak daha doğrusu. Birinci bölümümüz Team Deathmatch'ti. Şimdi Conquest oynayalım. Bir farklılık olsun dedim. Şu anda bir server'a girdim. 15'e 15 kapışacağız adamlarla. Hemen şu adamla doğmayalım. Hemen şurada Little Bird'da doğalım. Little Bird, pardon. Arkadaşlar oyunu zaten tanıtmıştım. Yani tanıtmıştım demek birazcık şey olur da. Yani göstermiştim. Ya yanlışlıkla şey yapıp ya. Evet, bir kişi aldık. İkinciyi de aldık bu arada. Üçüncüyü de aldık. Ama 4'te olmadı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videolarımı 15 dakikayı aşmayacak şekilde yapmayı düşünüyorum. Çünkü hani her gün bir video yüklemek istiyorum. Ama bu birazcık zor olabilir. Yani bazı günler iki tane video zorlayacağım arkadaşlar. Dur lan. Ben mi sürüyorum? Aynen. Ben sürüyorum. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar günde bir video atmaya çalışacağım. Bu ancak böyle işte fazla abonem olabilir. Ya zaten düzenli video atarsam eğer herkesin de izleyeceğini düşünüyorum. Evet, şu anda bir hem gemi hem de bu taşı da, yani nasıl desem, hem gemi hem de şey olabiliyor arkadaşlar. Evet, orada bir tane adam gördük. Onu bizim arkadaşı alır. Aldı. Evet. Seni alayım şöyle. Sen bana zorluk yaratacaksın çünkü. Arkadaşlar ekran neden bulanıklaşıyor derseniz, mermiler yanınızdan geçerse ekran bulanıklaşıyor. Onu birinci bölümde söyledim ve hiç bilmiyorum. Hemen A bölgesini ele geçireceğim. A bölgesi önemli çünkü. Bu arada burada beacon var. O beacon'la nerede, hemen patlatalım. Adamlar olmasın. Galiba beacon sesi gitti. Yani ana T90 vurdu be. Helal olsun adamım. Arkadaşlar yorumlarınıza belki yazarsınız, bilmiyorum. Hani şu kill cam olayını nasıl desem, hani adam beni öldürdükten sonra kill cam var ya arkadaşlar. Şey yapayım mı yani onu, oraları keseyim mi yoksa kill cam kalsın mı? Onu bana yazarsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar kilitlendim. Evet, bir kişi aldık. Nasıl ya? Nasıl vurdu o beni? Nereden vurdu? What? Helal olsun valla. Vurdu yani. Evet arkadaşlar, A bölgesinde hemen doğalım. Doğalım. Söyleyemiyorum ya. Şurada bir adam mı var? Bana böyle geliyor. Canımı sıkmaya başladılar ha. Yeter, başlıyoruz artık arkadaşlar. Sıkıcılık bitti. Yani gevezilik bitti. Başlayalım. Şu adamla doğayım hemen. Herhalde bu adam da adamlar helikopteri mi çalmış lan, ne yapmış? Diğer tarafa geçelim. Kardeş yapma. Aa, vurdum lan herifi. Bir kere sıkayım dedim. Vurdum. O da güzel bir şey. Büyük bir gelişme. Şurada herif vardı ya. Sıktığım herif buradaydı çünkü. Zıplayalım. Oo, çıkmaz zannettim de.
Adam şu içeride bir kişi daha var zaten galiba. Yoksa da tank var zaten. Yapma. Şu Reloaded olayı var ya beni sinir ediyor ya. Şununla mı doğsak ne yapsak? Doğalım bununla güzel. Bu adam güzel. Güzel değilmiş. Hadi bakalım. Artık yeter başlamamız lazım. Zaten fark etmiyor ki de Little Bird. Zaten atlayacağım için. Atladım hemen. Çünkü şurada adam gördüm. Evet. Adamın kiti nerede? Hemen bulmam lazım kitini. Kan kaybettik ya. Aha. Evet arkadaşlar böyle de bir bug yani oyunun açığı gibi bir şey. Adamın kitini aldım. Medkit attım kendime. Ondan sonra da kendi kitimi geri aldım. Çok güzel bir şey. Şurada bir arada adam var. Oo 2 tane adam var. Bunu bana yapma abi. Şu A bölgesi niye bizde değil? A bizde olması gerekiyor. Yani A bizim en güzel bölgemiz olması gerekiyor. Sniper olalım. Hemen. Nerede tax? Beni çıkar şuraya. Çıkar. Çıktık. Çok güzel. Abi çıktık da. Güzel de bu dürbün ne ya? Abi T90 kafasına sıktı. İnanabiliyor musunuz ya? Lan. Abi bunu neden bana yapıyorsun oyun? Neyse ölmemiz iyi oldu arkadaşlar. Yani aslında kötü oldu da bizim için iyi oldu. Şu anlık. Customize bölümünden hemen sniper'ımızı 12x yapacağım. Ancak öyle. Ve yanlış yerde doğduk. Evet yanlış yerde doğduk. Çok güzel. O da güzel bir şey. Bizim amacımız o yukarıdaki tam şurada doğmaktı. Lan ne yapıyorsun? Tam şurada doğmaktı arkadaşlar ama yapamadık. Şuradaki winch'e gideceğim. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama şuradaki. Ne görüyorsunuz zaten. Spotladığım yer zaten. Evet. F2 diyelim. Sür koçum sür. Ben şuraya bırakacağım zaten diye. Neyden öldüm acaba? Çok merak ediyorum. Bad luck mı? Niye bad luck lan? Öyle bad luck mı olur ya? Bu adam ölmez inşallah. Tamam ölmedi. Adam bizi gördü galiba. Onu da bıçakla aldık. Hadi ya. Onun zaten canı çok azdı. Doldur. Best Professional Sniper Gameplay. Her şey. Hadi bakalım. Ya adam var oyunda var ama az gözüküyor nedense yani
Az kötü derken ben niye göremiyorum ama az önceki bir adamı gördük. Yani benim hala iyi. Benim hala orada şey var. Ya şöyle uçaktaki adamı falan vursak ne güzel olur. Yani best olur yani. Ana gördü koş koş. Yapacağım bir şey yok arkadaşlar. İki anlamda geldiler adamlar. Zaten şu son elimizde oynayalım. Birkaç tane daha adam alalım. Ondan sonra zaten videoyu sonlandıracağım. 11 dakika falan oldu şu anda. Evet indik güzel. Vuramadık. Neyse. İşte böyle bir oynama videosu geldi. Yani burada videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.